Hola amigos, estamos en metro y hoy día vamos a filmar con lo que vamos a comprar. Materiales para hacer slime. Les invitamos a deslizar para el estilo monteño. Los esperamos Voy a en ir las por el secciones otro lado. partes. Alcaldía acercarse a la de licores. Cuidado, mira adelante. Sí, voy a... Sí. Ah, claro, voy a entrar. Oye, ahorita estoy en metro. Ella toma todo. Estoy en metro. Alcaldía para los centrales de Toma todo. Están sus talones. 14.90 de arriba. ¿Ya? Vamos a pausar el video porque no encontramos la zona de pegamento. Ya traje las gomas. Mira, pícalo para vegetales. Vamos al detergente. 26 cajas 7, 26 cajas 7. Vamos a la zona de detergentes, ¿no, mamá? Esos son los de 4.90. Vamos a la zona de detergentes. Mira. $9.90. Este es Ya sé que este video es de útiles ¿Cuánto está escolares. Vamos a buscar los detergentes. Es por acá, más a ver. Hay un ratito, por favor. Vamos. Alfabet, puerta principal. Alfabet, puerta principal. Ese no, el líquido. Vamos a buscar el líquido. Hay que preguntar. Ahí está. Estimado cliente, aproveche nuestras ofertas para